I le suafa manumalo Keriso lo tatou Alii, ou te toe faatalofa atu ai i lau faafofogaaga Samoa i lenei vaega o le afiafi. O lea ua tea le itula e 6 ia i matou i Kalifonia nei, e alu atu toeitiiti lava afa le 6, ia lea faatoa le i leva ona taunuu mai i le fale, ia o le faatoa maea lea o sauniga o lenei aso, ia ma agai ai le Ekalesia i ana fonotaga faalemasina. Ia o le ala lea o le tuai laitiiti, ia o le tatou tautua ma le auaunaga. Aua o le Aso Sa lenei i inei, feagai ma lenei vaega o le lalolagi o lo o matou nonofo ma mafuta. Faafetai tele le Atua lo matou Tama i lou agalelei faasoa, aumaia lo matou ola i lenei vaega o le aso. Maea lo matou ulufale atu ma le ulufafo mai i lou malumalu paia. Sa o matou faalogologo, sa o matou faitau i au afioga, a o tolaulau lau feau ia e tauala mai i lau auauna o lenei aso. E le gata i totonu o le matou lava Ekalesia, a o le aotelega so o se Ekalesia i lenei atunuu tele. O le a foi lanu ma gagana o a latou tapuaiga e agai atu ia te oe, faafetai ua matou aulia lenei aso, o le aso sa paia o lau afio. Faafetai i au galuega mamana o lou alofa e taitaiina ai ma leoleo ai lo matou ulufafo ma le ulufale. I lenei aso i ona feau ma galuega faale-Pule faafetai ua maea ia le tele o sa feagai ma lau aufaigaluega. Ia, ae tatalo i lenei aso, afio maia lou Agaga Paia, tautua ma se auaunaga o le a faia nei se taimi foi, talanoa ma se tasi o au auauna tofi, ia, ia lau afio i avanoa ua matou maua. Tatou ma lau afio i lenei aso, iu atu mea uma ia te oe, maua ai sou viiga, ae aua lava o matou tagata. I lou suafa Iesu. Amene. Ia, manatu Samoa o lea foi ua tatou oo mai i lenei ituaso, o le Aso Sa, ioe, ia i matou i Amerika nei, California le Setete, Long Beach ia le City, o le County of Los Angeles, ia, ma le Setete o California. Pei o i ina o lo o i ai le tatou, ou te le o tautua atu i le ofisa, o lea o lo o agai tonu atu i le fale, ioe, ia le tatou tautua ma le auaunaga. Ia, e i ai le talitonuga Samoa, ua fai si tuai laitiiti o lau tautua mo oe i lenei aso, ia ona o lea faatoa maea mai fonotaga faalemasina a si matou Ekalesia. Silafia foi e pei lava o le tele o Ekalesia i so o se ituaiga, e pei o Aso Sa muamua lava o masina, ia e faatinoina ai a latou fonotaga faalemasina. Ia o le afuaga lena o si tuai laitiiti, ia a o faatalitali mai foi le tatou Malo i lenei afiafi, ia e faamalulu atu, ia pei o tulaga lena. Ia, ae ioe, e i ai le tatou Malo ia i le itula e 8. Lea ua ou vaai atu ua tea laitiiti le itula e 7, tea laitiiti le afa o le 3, afa o le 6, ia o le afa lena o le 7 i uta, ia o le tatou Malo ai. E tasi le itula e eseese ai ia California ma Utah. A ta le 6 i inei, ia o lona uiga ua ta le 7 i Utah, a ta foi la le 7 i inei, ia ua ta le 8 i Utah. Ia, Samoa, e i ai le talitonuga o le tatou polokalame lenei, lona 5 lenei o Aso Sa i lau tautua ma lana auaunaga fou ua taua o le lupe faalele. A e manatu ma e toe faafogafoga lelei ma e toe tomanatu i le uiga o le upu lupe faalele, ia e talafeauga ma lenei aso. E talafeauga ia ma lenei aso. O le auauna foi a le Atua o le a ma talanoa atu i lenei aso, ia, e tatou te vaavaai ai o lupe faalele a aiga, nuu ma afioaga. Ia pei o le auga lava lena ia o lenei aso, o le Aso Sa, ia, e moi lava tatou te agai i mataupu eseese e talanoaina, ia, ae pei o le auga lava o aute, ia, o le faaaogaina o le valaauina o le tagata i so o se vaega, e le na o le faifeau, ia pe te agai faafaipule, pe te agai faafomai, pe ioe, ua tatou vaai lava o i latou uma o lupe faalele a nuu, aiga ma afioaga. Ia, a o le i amatalia foi lenei auaunaga i lenei aso, ou te toe faatalofa atu ai Samoa, ia, mai ai mauga tetele seia paia mauga iti. O le paia o Samoa mai le vavau e oo atu i le faavavau, e leai se atamai, leai se poto, e leai se vave na te toe autalaina ou sa ma ou faiga Samoa. Ae ua manatu nuunuu atu ia i le faleupolu o tofiga, ia latou e luiluia ma latou i ai le agatonuina, ia, o vaega ia o le soifua ma le ola. Ae ua ou manatu o le a agai tonu ia se tala ma tau amata atu le polokalame, ia, ona e i ai foi mea e fia vaavaai i ai i lenei aso, ioe, e tusa ma le faagasologa o le tatou road show o lo o faia i le taimi nei. Ia, o lea ou te taunuu mai ua maea atu le road show, ia, na faia i ina ia Aana 4. Fea? Le Aana Alofi numera 4. Lea la ua agai atu loa i le Aiga i le Tai, faasolo atu ai i Falelatai ma Samatau, ia, pei o i ina foi o lo o tau faatalitali nisi, ioe, o lo o fia maimoa tonu i le vaega lea o le o le road show, ioe. Ia, le afaina, afai o e matamata i le road show, ia, alo e matamata, ioe, le afaina, ae o au, ia, ou te toe foi atu i ai, ia, pe a maea. Ae se i faaauau pea ia lau matafaioi, ia, maua foi taimi a uma, ia, na toe agai lea i se taimi e maimoina, ona e i ai nai vaega, ioe, ou te fia pai i ai i lenei aso. Ia, faafetai tele i lea la ua vaai atu le ua tau mai ia le tatou Malo feagai ma lenei aso. Ia, o lea ua taunuu mai ae ou te le o vaai atu i se ata. Ia. Ia. Ou te avatu le agaga faamalo, agaga faafetai i le Atua, lea ua vaavaai atu sulu o le tino i ou fofoga matagofie, ia, ma fofoga lalelei lau Afioga i le Taitai, lau Susuga i le Taitai o le Tama o le Matagaluega. Samoa, lea ua ma mafuta atu, ia, ma le Tama Toeaina, Tama o le Matagaluega, o le Toeaina Faatonu o le Matagaluega a Amerika, ia, o le Susuga ia Saitumua Tafaoalii, ia, o lea ua maua se avanoa faaauro, ia, e mafai ai ona ma faasoa, ia, ona e tuatuanoa foi le Susuga i le Toeaina Faatonu, i ai isi ana valaaulia i le itula e 8, o le 9 lena e tatou a latou i Utah, o lo o mafuta mai i Utah. Ia, Samoa manatu, ia, se i pei ua faiva ese foi Lopepe i lenei afiafi, ia, ona e le masani ai, ia, ona i ai ni au malo i po Aso Sa, peitai, ia, o talafeauga o le lupe faalele, le igoa o tatou polokalame o le Aso Sa, ia, talafeauga lelei o le lupe faalele, aiga, nuu ma afioaga ua maua lenei avanoa. Avatu ia le avanoa i lau Susuga i le Toeaina Faatonu, ia, i lau Susuga Saitumua Tafaoalii, ia, e te saunoa ia, ia, e faatalofa mai i le mamalu o Samoa faafogafoga ma le faaaloalo. Faafeiloai atu, faatalofa atu i lau Afioga Tuilaepa, tapafua i lo oulua suafa. Ia. Aemaise foi o le saunoaga i lenei afiafi o le Sapati o le Atua. Ia, faamalulu atu, o lenei lava e ofu laei o tausamaaga o le aso. Malie. Ia, a o le saunoaga ma le tanoa foi i lau Afioga, ia, o lea foi le agaga faafeiloai, faafetai foi ua maua so matou avanoa, feiloai ai foi i luga o peau tafailagi, ia, a o usi foi le faafogafoga ma maimoa le paia maualuga o Samoa i ona tulaga faalupea, ta te fefe oo i ai se tatala. Ia. Leaga e paia lava lo tatou atunuu i ona tupu ma ona tamalii, ia, faleupolu ma ona tofiga mavaevae, ia, aemaise foi o le Muliaumaleavea i faletua ma tausi o saoao ma aumaga, ia, o alo foi ma fanau, aemaise o le mamalu o le atunuu o maua mai lenei faasalalauga, feagai foi ma lau Afioga, ona o tatou fesootaiga foi, ae faafetai mo le avanoa ma le faaaloalo. Faafetai lau Susuga i le Toeaina Faatonu, lea foi e vaavaai atu e moni a au, o lo o laei lava laei o le Aso Sa, ia o lona uiga e le i pei e te agai sao mai lava i le Pule Laa, ia faaauau loa le ta mataupu. Ia ae o aga ia a le lupe faalele, uiga ia o le lupe faalele, o lo outou valaauina, ia e leai ni ona tuaoi, ia e leai foi ni tuaoi o mea lelei i le faafogafoga a le tatou atunuu. Ia ae lelei ia ona faavaia le tofa faaleagaga, ia ma faailoa mai i lo tatou atunuu, ae le i agai foi ni talanoa ma ni faafesili, ia e fesiligia ai lau susuga ia po o i le tama o le Ekalesia i Amerika nei, lau susuga i le Toeaina Faatonu, ia se i e faailo mai i lo tatou atunuu, aumaia lau o le fo ma faailo mai i lo tatou atunuu, ia le Ekalesia ma lo oulua valaauina i totonu o le aai o Masima, ia e le faigofie, e na e silafia uma e le tatou atunuu, ia o le aai o Iuta, ia e pei ona lava e le o na ma le laina le Ekalesia Aoao a Iesu Keriso a Paia e Gata ai, ia a o lo tolotoi ai lava i si au foi taumafaiga i totonu o le aai o Iuta. Ae avatu ia e te faailo mai i le atunuu ia si au lua galuega, o le a le aofai o tagata, ia o le a le umi, le a le tausaga na lua i ai i totonu o le aai o Iuta, ia ona faagasolo ai lea o le ma polokalame ma le faaaloalo lau susuga i le tama o le Ekalesia. Faafetai tele Tuilaepa, faafetai i le saunoaga. O lea foi ua vaelupe le saunoaga ma le tanoa, ia e taofi e augofie foi se manatu, talu ai ona ua ova ma le 20 tausaga talu foi ona i ai i luga o peau o le ea ma leitio i lena vaitaimi, ia e tau faailo foi lenei galuega. Ae faafetai mo le saunoaga. O au o Sa Tumua Tafao i Alii, o lou nuu fanau o Vaitoomuli i Savaii i Palauli. Ia, na tupu ma ola i Fasitoo-uta, Fasitoo-tai le isi pito. O si ou toalua mai le nuu lea latalata o Lalomanu i Aleipata, ia, ma Vatia i Tutuila. Ia, o le tulaga foi o le i ai i lenei tofi ma avea foi ma faifeau, ia, o se tala umi lea, ia, ae peitai ane, ia, o valaau foi a le Atua ua valaau ai ma oo mai ai i inei, a o le i oo mai i inei, ia, sa galulue foi faamisionare i le motu i Tuvalu, ia, i lalo o le Ekalesia a le Faapotopotoga Kerisiano i Amerika Samoa. Ia, ona o mai loa lea i inei, ia, e pei o lenei valaau Tuilaepa vaeane le fesili, ia, o se valaau lava o se mea sa le mafaufauina. Ia, e pei foi ona e silafia o tatou mai Savaii e faigata ona talia i inei i lenei atunuu. Malie. A ua avea faiga a le Atua o le mea lilo i le manatu, ia, ua pei ua avea ai iinei i Utah, ia, o se mea na ta fanau ai, ua sili atu tausaga na ola, ua ola i inei i Utah, nai lo tausaga na i ai i Samoa. O le 94 ia Me i le aso muamua, ia, ona amata ai le galuega a. a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Utah nei. Ia, e pei ona malie i le saunoaga, ia o le aai lenei o lo o i ai le Ekalesia a le Au Paia o Aso e Gata Ai. Pei o i nei o lo o amata atu ai le lalolagi atoa i lona talafaasolopito. Malie. O i ina, ia, o le taimi na taunuu mai ai nei. Ma omai Tuilaepa e le o se galuega na valaau ai maua. Ae na faateia foi ina ua i ai nisi ua te i ua saili atu ma feiloai ma se tasi foi o uso o le tina sa i ai. Ia ua avea lena ma mea ua fesilisili ai, ia ma avea loa ma auala e faapuupuu le tala, manao ai loa e amata se lotu. Ia, e toatolu lava nai aiga na amata ai si a matou galuega, tusa na o le toa-14 tagata e aafia ai ma tamaiti. Malie. Ia, ona amata mai lava lea i ina le galuega. Sa matou i ai muamua Tuilaepa ma le saunoaga. Sa matou i ai na amata le galuega o i lalo o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa. Malie. Ona o maua sa faauuina mai Kolisi Faafaifeau i Kananofou. Faaaloalo. Ia, ae ua alu alu foi, ua ese foi faasinoga a le Atua. Ia, o le 99 a o soifua foi nai tama, ia Liki Tiatia, susuga i le Toeaina Faatonu, tina ia Eseta faapea foi le susuga ia Tenise Lokeni, tasi lena toeaina, ia ma le toeaina sa i ai o Tony Holston. Ia, o nai toeaiina la na na matou talatalanoa i lena vaitaimi i le 99, ia ma ave ai loa maua, ia ma avea ai loa o faifeau a le EFKS, seia oo mai i lenei taimi Tuilaepa. Ia, o le tulaga lena e i ai, o le 2012, ia, na tofia ai loa e avea foi ma toeaina o lenei pulega i le Matu. Ia, ona sau ai lea, ia, lea foi la ua toe valaauina foi i lenei tofi o le faatonu o tatou Matagaluega. Ia, o lagona faatauvaa lava, sa leai se manatu ae faafetai i le Atua. O si a matou aulotu, ia, atonu o lena ua silafia, ona o le tulaga faafetai ae ai i le Atua, ona o le manuia o le Ekalesia i Utah. O lona laumua ua mautu mea uma, ma ua uma foi ona totogi atoa Tuilaepa. O le mea lena ta te faafetai ai, o le vaitaimi o lo o matautia le malosi o le Koviti-19 ia Aperila, ia ae saini ae susunu loa ma pepa ia Oketopa, ia ua maea si a matou galuega na totogiina. Ia lea la ua faamanuiaina, ia o le aufaigaluega foi, faifeau, tasi le faifeau penisione, tasi le faifeau nofoaiga, ia o le susuga lena ia Tuiaana lea sa Ofisa o Aoga Kerisiano e pei ona i ai lena vaiaso, tatou Matagaluega, ia o nai aoao fesoasoani e toalua. Ia ae 21 a matou tiakono, pei ona silafia. Ia, o le tulaga o le galuega, ia, pule alofa lava le Atua Tuilaepa. Malo. Na o le lagona faagaeetia ma le faafetai i le Atua, ia, ona o le tupu o le galuega i Utah. Pei foi ona silafia e lau Afioga, lau susuga foi i le aoao se i tulou, Ia. Le vaavaalua ma le Ekalesia i Ierusalema fou. Ma le pulega, ia, susuga ia Ua ma le faletua ia Senara, ia, matou lenei i Utah. Ia, ma le pulega lenei a matou, ia, e lua ia Ekalesia i Las Vegas, o le susuga i le faifeau ia Elisaia Tagilima ma le faletua ia Luma, le aulotu, ia o le teuoloa foi lena po o le teutupe a le tatou Matagaluega. O le susuga ia Sua Uamulisua, ia o le failautusi tatou Matagaluega. Ia ma le susuga i le faifeau ia Selulo Lago'o ma le faletua ia Vai, ia o aulotu ia e lua o lo o i Las Vegas. Ma le tatou aulotu fou lea na osi feagaiga Tuilaepa lau susuga i le aoao. O le faifeau ia Ui Seanoa ma le faletua ia Lulu ma le aulotu Tui Masuli. Pei o Ekalesia, o matou e vavamamao tele. Pei lava ona silafia. Ia, ae pei o nai a matou galuega lena e tusa ai ma le faafesili, ia aemaise o le galuega i uta. Ua pule alofa le Atua, manuia le galuega, ia aemaise foi o fesootaiga ma Samoa i nei, i uso a auauna i le la foi itu o le vai, ia, ua matagofie lava mea uma. Ua tuanai foi isi taimi na amataga ia o mea e faapea, ia a o lea ua toamalie ma agai le Alapi ia i Siono Falemou ma le faaaloalo. Tai tele i lau susuga i le Toeaina Faatonu mo le faamanino ma le faamalamalamaina o lau lua galuega molimauina i falesa 15 o le Matagaluega, le isi galuega ola ma le toatele. E toe tele lava ni fesili e agai mai i ai i vaega ia, ia lea foi tele ni fia faafesiligia tatou mafutaga pei ona maea atu nei. Ae se i ou agai muamua i Samoa. Loa tausaga lau susuga Toeaina Faatonu o fai oe ma toeaina. Lea ua faasee atu le soifua galue i lea foi laasaga o le olaga o le Toeaina Faatonu. O a ni lagona, o a ni luitau ina ua faaee atu. E moni ua leva ona fai oe ma toeaina o le Matagaluega, ia ae pei o lea e fou lou agai atu i lea foi laasaga o le o soifua galue ma le soifua auauna i le Atua. O a ni, e i ai ni suiga o faalogona, faafetai ae i le Atua ona o le oo mai a o lo o maua le soifua maloloina e gata i lau susuga a o le faletua ma le nofo-alo. Se i e saunoa i le vaega lea ma le faaaloalo. Faafetai i le saunoaga, lau susuga i le aoao. I le saunoaga i lau Afioga Tuilaepa, ia, sa galue lava ma le lagona e fai le galuega faatoeaina i le mea e gata ai se malosi, se i tulou, ma le fesoasoani mai a le Atua. Leaga e i ai le isi toeaina na muamua atu ia te au. A tuu la i le faasologa e pei ona malie i le saunoaga, na e silafia ala o le Ekalesia. O lea lava, ia e ave lava le faamuamua i le na mua i malae. Faafetai. Ia ae peitai ane saunoaga i lau Afioga Tuilaepa i lau Susuga i le Aoao, ia o se mea foi na faateia ai. Ia ona see atu loa lea i luga e pei ona e silafia, pau lea o le sailiga o tofi faatonu o si a tatou Matagaluega, ua leai se palota e faia ai. Malie lava. Malie. O le lagona la o le vaivai, e le ona o le tagata tulou, e le ona o sou vaivai. Ae ou te faafetai i lou uso a toeaina le susuga ia Leaoga Tanuvasa, ia o le foi ina ua tulai mai ua penisione si o tatou tama ia Makelusa Polokisano i le amataga o le tausaga lenei i lana tofiga tele ia Ianuari, ia o i ina lea e sue ai le toeaina faatonu. Ia ae peitai ane, ia ua saunoa ma lafo mai e le susuga ia Tanuvasa, ia o lea na mafua ai ona oo mai i le tofi. A o le tofi Tuilaepa, e lagona le popoe, ou te tautala ma le faaaloalo, a i ai se faifeau e oo i se tofi toeaina faatonu, ae faapea, oh, se o le mea ua masani ai, ma, ia, amuia ia. Ae mosai tumua lava ia, o au o le tinā ma le fanau, aemaise o si a maa aulotu, e le faigofie. O lea ua uma atu le tatou mafutaga i le vaiaso na tea nei, o lea na tatou potopoto ai loa. Amata mai ai i e matutua se i tulou, susuga i toeaina faifeau, aoao ma tiakono, tama ma tina, o alo ma fanau, ua puea i le taimi e tasi, a ua ma amata ai foi i ina. O i ina na ou lagona ai i nei aso sa tatou i ai Tuilaepa, lou matua toele i luma o le Alii. Ua lagona taimi uma ma po ua foi mai ma omai, ia e ma te nofonofo ma e le i maua se malologa lelei. Matai ona itu uma, ona ua oo mai, a oo ina tutupu ni pefea, o le fesili, o ai le taitai la i ai? Ia, e pei o mea na Tuilaepa ou te lagona ai lou lagona faatauvaa, lagona faamaualalo, ia aemaise o le loto faafetai i le Atua i Lana fesoasoani, Lana faasinoga, ia aemaise foi o le taupati a le auuso a faifeau ma faletua, ia ma le mamalu o si a tatou Matagaluega, aemaise foi si a ma aulotu, pei lava ona silafia, pei o matou le aulotu toatele lea na o atu. Ia, moni, moni. Tia nai aiga o si a matou aulotu ma nai tama matutua ma tina, ia e le i paau atu, a o le toatelega, ia ua o atu lava ona o le faamoemoe. Pei la o le anoliu o lau saunoaga po o le a ni lagona, ia, Tuilaepa e tautala ma le faaaloalo, na o le lagona faamaualalo, mafaufau pea po o afea taeao, o le a se mea a fai le isi aso i le isi aso. Ua le faigofie, ua le na o si a ma aulotu, a o le pulega, aemaise foi le tatou Matagaluega ma le faaaloalo. Faafetai tele lava. Ona lagona lava i tino matagi lelei, ia e tusa o lau faasoa mai. O upu masani o lalo lava e saili ai malo. A o lea foi la e faalogologo atu ia o vaega uma o au saunoaga o atagia ai e le o i ai se agaga faataetaealuga, e le o i ai se agaga e maualuga le taofi ma neenee ai lagona ona o siitia i tulaga faale-tagata soifua. Peitai, lea la ua manino e le gata ia te au o lo o tatalanoa, ia a o Samoa foi o lo o faafogafoga mai, ia o avanoa lelei. Momoli tele atu le agaga faafetai. Tele pea ni au fesili e fia fai i Samoa, ae ua ou manatu e tele pea ta avanoa, tele pea ta avanoa i le lumanai, ae o le a agai mai lau fesili i mea na tulai mai i le vaiaso na tea nei, i le 15 o falesa o le Matagaluega, tai 5 falesa i pulega e 3, e le se vaega laitiiti. O le a sau silasila lau susuga i le Toeaina Faatonu? O ia te oe se lagona ia faatupulaia pea nisi falesa o le Matagaluega o lo o ua totofi nei i ai lau susuga i le Toeaina Faatonu mo le faatupulaia o le feau a le Atua i totonu o lenei atunuu tele. Ma le faaaloalo. Faafetai, faafetai i le saunoaga lau Afioga Tuilaepa, lau susuga foi i le aoao, faigofie ai ta fetufaaiga. I le saunoaga, Tuilaepa o le mea lilo lena na o le Atua na te silafia. Ae moni a au, ae pei o lo o lilifa se taofi Tuilaepa i lenei vaitau, se i toe tapue ma aputiputi le loto i fale nai a tatou aulotu o lo o i ai i le taimi nei. 15 ua matua tele lava, o se numera tele. I lou lava lea taofi ma se vaivai. Pe afai la e malolosi le 15 lea, e mafai e le 15 lea ona aumai le isi 15. Faafetai. Lou lea taofi. Ae afai e faaletonu le lotoifale, ia ona faigata lea ona tauasa si a tatou galuega. E pei foi ona silafia Tuilaepa, ua eseese foi nei aso. Ia outou masani a outou tama o le atunuu, o le loua ma lona fuata, o le tai ma lona tautai. E pei e faapena sau tilotilo foi lea faataitai. O le ala foi lena na tapue ai le faamoemoe lea na tupu i le vaiaso na tea nei. Aua o le mea moni Tuilaepa, e 3 tausaga, 4 i le tausaga lenei, o lo o tau afuafua mai se mafutaga faautalavou. Ina ua tofia au e fai ma sui o le Komiti a Toeaiina i le KAK po o le Komiti a Aoga Kerisiano a le tatou Ekalesia. O le Komiti lea, na o toeaiina i ai. Lea ua see i ai le toeaina ia Tanuvasa. O i ina la lea na faaputuputu mai ai si seleni lea ma le faamoemoe, ia fai se mafutaga autalavou ma aoga o le Aso Sa. Se i poto i si a tatou Matagaluega, aemaise lava o alo ma fanau. Ia, o se mea na matua segia ai le mauli ia. O le ala foi lena o lota pisapisa i lea aso, ia ua fai ma faatiga taliga i le alu atu i i, o le leo o Sai Tumua, alu ane i i lea, ua pisapisa tele le la toeaina po o le a. Ia, a o sota naunauga, pei foi lele ua tatala tama, ia pei ua meemee se i tulou, i le vaavaai atu ua ofaga potopoto, ua leai se faapea a mea o tutotonu lea, pe faapea o matu lea o saute lea. O le mea na sili ona ou faafetai i le Komiti, o le tofa a le Komiti ma le susuga i le faifeau o le Ofisa o Aoga Kerisiano ma le Taitaifono o le Mafutaga Autalavou a le Ekalesia Aoao, aua o lea e tatou te i inei, o le faiga na fetuunai ai alo ma fanau, aemaise o taaloga. Ua tuu foi lea mix, tamaiti i ina, tamaiti i inei, tamaiti i luga, ua fetuunai. O lanu na fai ai latou ofu, o le lanu mata, o le lanu mumu, o le lanu samasama, ia, ma le green. Ia, ua manaia lava le faamoemoe. Ua matua 100% i lata lea vaai. Ua o se mea fiafia foi lele i ai. Ia, ua masani uma ai, ia oo lava foi i le aufaigaluega, ia, ua oo foi ia ita ia ua te i ua tatoso mai lava i faafuasei ua ota matua. Ia, ae pei o le lagona, o lou lea lagona, ae pei o le saunoaga Tuilaepa, o le itu lea e focus ai lou lagona i le taimi nei. Ia toe tapue le lotoifale o tatou aulotu. Malie. Aua a malosi a tatou aulotu, tatou te maua la isi. Ae afai ae faavai, ae tatou o, e i ai foi lou manatu foi lele, e le o le tele. Malie. Ia, ae ua faigata, ua taugata foi le soifuaga Tuilaepa. Moni lelei. Mo ia o galuega faamisionale ma, ia, tulou foi o le upu e foi mai ia Sai Tumua, peiseai ua le o toe i ni tupulaga fai falesa. O le taimi nei ua ai, e oo lava i lau fanau ae fai atu ae fai mai se i totogi muamua le pili o le taavale. Ma le faaaloalo. Faafetai, faafetai tele i lau susuga i le Toeaina Faatonu. Faateia tatou uma lava i le mafutaga i le vaiaso na mavae nei. Ae ta te le i o i le mafutaga lau susuga i le Toeaina Faatonu, e le taugofie le faatupeina, e matagofie le toatele ma le fetuleni mai, mamao mea. Ia la ta talanoa ia i le lotoifale o lau ekalesia. O le a sau silasila i le mea tau seleni na faaaogaina i le omai ma le toe foi atu, nonofo i hotels, ia, e lelei foi le ta talanoa e faafogafoga mai ai le o i Samoa, Niu Sila ma Ausetalia, e le taugofie, la e faapea latou, ae lelei lou faasoa i le tulaga lea. Ia o latou manino ma malamalama, e sili foi ona taugata, ia e le gata o le mea tau ai, o le feoai va mamao, ia o kesi o taavale, o meaai luga o le ala, o totogi o hotel, se i aumaiga sina tala o le tupe faataitai na o lau lava ekalesia ma lau autalavou. E moni a au, o le autalavou pito sili ona toatele, ia pei o la outou pulega. Ae lelei mo le faafogafoga mai o le tatou atunuu ma le ekalesia aoao, e le taugofie ma le faigofie foi le mea o lo o feagai ma lau susuga i le toeaina faatonu feagai ma Amerika. Saunoa ia. Faafetai, faafetai i le saunoaga, faafetai foi i le faafesili se i tulou. Mea tau tupe Tuilaepa, sa matou talanoa ananafi ma lau ofisa teutupe ma le failautusi. Ia, pea foi le vaega a le autalavou se i tau aoao ma tuufaatasi. O le mea atoa na faaalu e matou i lenei malaga atoa, le alu atu lava i Utah, tau i California, mea sa faia tatou fuafuaga, o le tau o le hotel, o le tau o taavale na o atu ai, aua e faapea se tala Tuilaepa, ae le i faaalualua lau tala. Sa saili muamua sa matou hotel atu i ina, e masani lava ona matou nofo i latalata, tausaga foi lea na matou o atu, na avatu ai lau aoga Aso Sa i le Disneyland. Sa matou nonofo la i le Sheraton lea i lata i le Disneyland. O le tau na i ai e 20 ma ona tupu. Ia, toe alu atu loa, o le alu atu la lea ua alu atu ai, ua le gata ina o uma le toatele o le aulotu, toe faaopoopo ma le aoga Aso Sa ma le autalavou, ia ua faifaimea mai luga, 29 o matou potu. A o na potu, ia o potu na na tulou lava, ia na fafao tui i ai le fanau a le tagata ia se i tulou, e faafaigofie ai. A o si alii la o Etelei Talo, o i ina la le Doubletree lea na maua ai si a matou pau. Malo. Faafetai tele atu ai i lea foi tama, lea foi tamalii ma le agalelei, ma te le masani Tuilaepa. Faafetai. Faatoa ma feiloai lava lea ma le susuga ia Etelei ina ua matou taunuu atu. Ia, o le uso foi ia Tapuala na aumaia lana telefoni, ou valaau atu e fia maua le fesoasoani, ia lea la na maua ai. O le tupe atoa na alu i le matou malaga, e ova ma le 50,000. Leaga na fai a matou potu, na e silafia, o le tulaga o taavale na matou o atu ai, ia, Tuilaepa, ia, e mafai ona fai mai si a ma aulotu, ia, tama ma tina, lua pasese lea e te lua o i le vaalele, aua maua na felelei atu, ia, ma le afafine, fuafua le toe felelei mai. Ia, ou mafaufau lea Tuilaepa, o le a faafefea ona o atu si a ma aulotu, a o lea foi o le mea lea na fai, tufa loa le tai 500 a le taavale lava ia. Malo. Uma ona tufa le tai 500 e fesoasoani i latou totogi o rental, ia, ma se tai 200 lava e ave i ai e fesoasoani i a latou kesi. Ia lea na o atu ai. E le gata la i le matou atu ma moe i sa fai lava e tuusao atu lava i inei i Utah, na leave i inei po o le 3 i le vaveao, taunuu atu i California, ia ua ta le 3 i le afiafi a California ia outou. Ia toe matou omai loa i le Aso Sa na tea nei, ma te le i felelei mai la. Na ma faaofiofi mai le truck a le isi tiakono, ia pe nofo lava i tua, a o la ua faigofie e oo mai ai i inei. Faafetai. Ia, matou omai lea, ia matou toe momoe i le hotel i Las Vegas. Ia na foi e te silafia e le mafai ona omai loa aua e ova ma le 14 itula. Ia omai foi lea fai sina malologa i Vegas. Ia, fai loa le malu taeao, matou taunuu mai nei ua tea le 5 i le afiafi. Ia, e pei o le tala atu lena, e le taugofie, le taugofie. E lagona lava le ootia o le loto i nei seleni na aumai. Ia ona nei, fai ai lau tala i si a matou aulotu, ia, na ona maini lava, ia ae le tiga. Ua Ia, na maini ai le tina. Faafetai. Ia, momoli tele atu le agaga faafetai i lau susuga Tama Faatonu. E moni au, fai la sasi o au i le vaega lea. Leaga na fai lau polokalame i le lua e aso talu ai, sa ou taua i se vaega o le 50 le 60 uafe tala na faatino uma ai femalagaaiga e le gata o lau susuga i le Tama Faatonu, o isi vaega mai luga i Seattle. A o lea lau te e sese laisini lau taumate. Na pei o le fuainumera lea sa ou vaavaai ai, o le 50 le 60 na faatu. Ia o lona uiga la, lau silasila i le tatou vaega uma lea na faatupega o aso ia e tolu mai le Aso Faraile, Aso Toonai, pe a fua faatatau i ai ia te outou na faimalaga mamao mai. O lona uiga laitiiti ma le 100,000 pea. Ia, malie le saunoaga Tuilaepa e faapena. A fua la i luga i Seattle, i se faifeau ia Pouono ma faletua ia Rema ma si a latou aulotu, ia o le aulotu lena na felelei mai. Na felelei atu mai Seattle i lalo i California, toe felelei, ae na i ai a latou taavale po o van tele e tolu lea na aumai ai mea o latou mea faaili ia ma isi foi mea. E le taugofie. Na ou fesili foi i le faifeau o si faifeau ia Ui, I se Missouri. Lea mai Missouri, e laka foi latou i le 18. Ia manatua la Tuilaepa, pe 6 ea pe 7 a latou taavale. Fai. Ia e tusa e aso atoa ma le afa aso lea na drive mai ai. Talofa e. Na uiga la, ia, o le which foi lele o le lagona lagona ootia. Tai. Mo au lava ia o le taitai, ia e le faigofie. E oo foi faifeau ia Sua ma le aulotu e lata foi latou i le 20, po o le 20 foi ma ona tupu Tuilaepa. Tai. E le faigofie. O lagona na na ou ootia ai tele ma ou faafetai i le Atua, ona ua tupu lenei faamoemoe. Tai. E ua sili ona faigofie mo matou Tuilaepa, ia, saunoaga, na e susu mai lau susuga i le laulua tama toeaina, le susuga ia Leaoga ma le faletua, mai foi ia le uso a faigaluega ma faletua i si a outou pulega, aemaise foi o outou susuga i aoao ma afioga i tiakono, tama foi ma tina ma le alo ma fanau a le tatou pulega i Tutotonu, ua maeu foi, o le matou foi lena tala, matou foi lena tala, le matagofie o taumafataga. Leai se mea na faaletonu, leai se tamaitiiti na tausaili se meaai, leai se isi na faapea e taufesili i se a. E le i faigofie foi la outou itufale, leaga o outou le talimau, ia o facility foi nei na fai ai tatou mea, ia e le o ni o tatou fale Tuilaepa se i tulou. E le o ni o tatou nofoaga. A o i ina foi ia outou, ia e silafia e le lalolagi atoa. Ia, o mea e taufetuli ai lava tamaiti taupoe lo outou pitonuu se i tulou. A le malu puipuia, Moni. E faaletonu ae mai ai le aso na amata ai le tatou tofiga i le Aso Faraile, seia oo mai ina ua tapunia aloaia, ua matua, ia o le isi mea na matua faagaeetia ai lou lagona o le taitai, faafetai atu i le afioga ia Taula ma nofo i alo. Faafetai. O le puipuiga o le security ina o le facility ma tatou fanau. Malie lava. O se matua matagofie, faafetai tele atu i alo ma fanau ma le aufaigaluega kamupani sa latou take care ina le tatou safety. Ia o mea foi o le ice lea na folafola na ou tau ai te ua toe kipaka au i Savaii. Ia ua leai se na mea o tupu a la ua omai, ia ua secure. Pei tatou, ou te faatusa le tatou faamoemoe lea na fai Tuilaepa. Ua pei tatou o tama Amerika moi aso. Ua tatou uma mea uma, leai se faaletonu. Faafetai tele. Ia, o si au lea tala, ae pei ona saunoa, faafetai e fai vavega le Atua. Moni. Tamaoaiga le Atua e foai mai lona tamaoaiga. Ia, ua foi fiafia, o mai fiafia foi matou. Faafetai lava. E le i ai se taeao o lou tulai mai. I ai se taeao o lou tulai mai e fai ma taitai o le Matagaluega. Lea ua tatou amata i mea sili ona matagofie i le mafutaga a le autalavou. E na taua nei le matou falesa ua le mafai le fia mafuta o le tupulaga. Lea foi la ua i ai ia le taupulega a le matou foi Matagaluega tutotonu, ai pulega tutotonu, o le a faaauau le mafutaga a tamaiti i le latou foi Bible study. Ioe, i aso Faraile taitasi. Ae o le vaega o le tatalanoaga, ia a o tatalatala Saitumua lau susuga i Toeaina Faatonu i vaega ia. Tonu e aoga foi le tatalanoa i mea ia, faafogafoga mai ia le tatou Ekalesia Aoao, ma talanoa mai ma faafofoga mai i mea ia tatou te tupe ia tatou te faaaogaina nei, e le ni tamai tupe. O le mea manino lava la e silia ma le 100 i le 200,000 ia le faatupeina o le feoaiga ia ma le tatou pe a oo lava ina faatupe uma vaega uma. Ia, sautala i le vaega lea, ae e i ai le fesili taua ou te fia fai atu. Saitumua e le gata ina ua faapaleina lau susuga e le Atua i lou tofi toeaina faatonu, a ua outou pale uma faatasi ma le faletua ma le afafine. O le afafine o lo o fai ma taitai o le tupulaga talavou o le Ekalesia Aoao e aofia ai Niu Sila, o Ausetalia, o Hawai'i, o Tutuila, so o se vaega o lo o i ai le Ekalesia EFKS. Avea lou alo tamaitai e fai ma taitai o le autalavou. Liliu ane i le itupa o tinā, ia, foliga mai o si ou faletua foi lea ua foliga ua totofi i le mafutaga tinā, ia e fai ma taitai fono o le mafutaga tinā i lenei foi tausaga. Ou te manatu ai e le o se mea e neenee ai se tagata. E faamanuiaga a le Atua e ao pea ona faaleo sou agaga faafetai i le Atua ona o avanoa. Ma le faaaloalo, Saitumua. Ia, faafetai. Faafetai i le saunoaga lau Afioga Tuilaepa. Toa faigata foi lenei fesili lau susuga i le aoao i se toeaina. Ia. Ia, ae faafetai. O mea e faia e le Atua Tuilaepa, e le i oo i ai se taofi. E pei lava ona ou tautala atu i le amataga o ta faatalanoaga, ia, o mea sa i ai se vaivai e le oo i ai so ma o ma tagata. Ia, a ua puea ai ofaga. E pei lava o upu masani, e valaau le Atua i lana au faatuatua ma e na mua i malae, ia o tofiga lava e faateia ai. Ma e anoanoai foi e na fesili, o au nei le tagata faatauvaa ma le laugutu leaga, ou te le iloa fai se tala, o fea a ta alu i ai, o le a se mea ua tonu ma lelei. Ia, ae faafetai i le Atua. O nei mea Tuilaepa e pei ona malie i lau saunoaga, sa matou i ai i le fono o le tausaga ua tea nei. O au ia sa alu i le fono, na alu foi si a matou aiga i le fono. Ae faateia au i le uma atu o le fono atu i lalo o le tatou api, si a tatou Matagaluega. Ia, ua ou vaai mai lea i le latou, e pei se tagata e latou faanoanoa. Ia, atu lava lea foi ou fesili atu, ua uma mai si a outou fono? Mai i, ua uma. Pei loa ua fai mai, sau ea. Ia, o au la na faateia te i ua fai mai. Ia, ua ou fai atu foi i lou matua, ua vaai atu ua ese le lagona, ua ese foi ia, ia o lagona ua ootia i le tulaga e le i mafaufauina Tuilaepa tulou, faafogafoga a le atunuu ma Samoa aemaise o le Ekalesia ma le auuso e pele i loto ma mafaufau. ma le tatou Matagaluega. Ia ae te i ua fai mai, ua e iloa, o au lea ua faafuaseia ua ou tei, ua valaauina mai e alu atu le Taitaifono fou i luga o le Sui Taitaifono fou, ae fai mai si tina ia Faatea, sau loa e alu i luma. Ou fai atu, e a? O au lea ua Sui Taitaifono. Ia, faapuupuu le tala Tuilaepa. Ia, na ou nofo lea ma ou mafaufau. Fai atu lea, ia, loto tele ia. A o le taimi ea foi lena, a o le isi aso na sosoo ai, ua ou te i o lea ou te i i si ou uso i Fasitoo-uta i le matou fale, ae te i ua through mai le text a si ou afafine, ae text mai fai mai, Dad, o le a lau tala? O lea ua select au o le Taitaifono a Tupulaga Talavou Aoao a le Ekalesia. O le Sui Taitaifono o le taimi, tausaga lea na tea nei. Can I take it or what? Ia, ou fai atu loa lea, na o le pau lava lau tala ou fai atu, what, it's up to you, pau lea. Ia, na ma talanoa lava lea, o lea ua saputu atu isi, ia e mao mai, ua ou foi mai i le tatou api, ia, ae fai mai o ia lea ua Taitaifono. Na matou o mai lea Tuilaepa, o lau tala na fai i si ou toalua, i si tina ma le afafine, paga lea, ua na o tatou le tatou au usugafono, mai si a tatou aulotu o Iuta, o se ekalesia sa tau feula ma tau faatu ma tau faasavali, se i tulou le aufaigaluega ma si a ma aulotu. Ae paga lea, o lea ua tatou i ai i le mea tasi, i nei tofiga tetele. A o tatou e le o ni tagata iloga, e leai foi so tatou tamaoaiga. Malie lava. Na matou o mai lea Tuilaepa i le tausaga lena ua tea nei, ae masina o loa Iuni, faauu si ou afafine, tamaitai lea o Teuleala Lealofa. Malie lava. Ae matou atu foi i le faauuga, ia o se mea foi na puea ai, tulou, faafogafoga a le atunuu, ia o saafiafiga ma lagona faamatua, aemaise o tatou nei o tama, o mea e le i oo i ai so ta mafaufau, pe oo so ta fafine ma so ta atalii. Ia, ae te i foi ua fai lona faauuga i luga, i le Washington University lea sa matou i ai i Seattle. Malie lava. Ia, ae award mai ai ona PhD e lua. O le accounting, forensic accounting ma le economic. Malie, manaia. Ia. A ua faa-surprise maua i le matau. Talofa e. Pea maua e tasi. Ia, e pei la ua talatala atu, tulou lava, e le o se niuali o se isi Tuilaepa. Aua ia, aua ia. Outou faafogafoga Samoa, sai Tumua ia ma Rosa o tagata vaivai, faatauvaa. Ia, ae peitai ane, ia, ua oo mai foi faamanuiaga o mea mai le Atua. A o lagona na Tuilaepa, vaeane le afifio ma le papaaao o tupu ma ee o le atunuu e faatulou, faamalulu atu. O ia. Aemaise o le mamalu o le Ekalesia EFKS e pele i o ma loto ma o matou mafaufau. Ia, o le pei o lena Tuilaepa e pei foi ona e silafia, ia, o nai taulelea e tama e toalua. Ia, o lea foi e galulue faaletulafono, o le isi lea i inei i le State o Utah, totonu o le Ofisa o Leoleo, ia, a o le isi alii, ia, o la e leoleo i lalo i le motu pito i sili lea na ulava vale o Oakland i lalo i California, ia outou. Ia, e pei o sia maua lea fanau se i tulou, ae faafetai tele mo le saunoaga ma le faafesili. Faafetai tele. Faafetai i lau susuga i le toeaina. O le igoa o lau polokalame i le Aso Sa o Lupe Faalele. Oi, talofa e. Pei o le auga lava ma le faamoemoe e ia i latou o oloa faapelepele a mea nei o aiga, a mea nei o nuu ma afioaga. Ia, ua tatalatala i lenei Aso Sa, ma e aumai ai le taua o mea nei o fanau. Tamaitai o le ala, le suafa o si ou alo tamaitai. O teu i le ala le alofa. Teu i le ala le alofa. Sa e taua i le tatou mafutaga le autalavou, ioe, ia le suafa. E fua i le tau fuafua maiga o le lua galuega i totonu. Se i e toe talatala laitiiti lava lea, e le o toe umi se ta taimi. Ae ona o lau polokalame pei ona fai atu o le igoa o Lupe Faalele. Ua fua ona mafai ona fai atu le tala lea lau susuga i le Toeaina Faatonu. O teu le ala le alofa. E lelei pea ona e faamatala ia Samoa. Leaga o mea faigata na tatou ui mai ai, e le faigata, e le faigofie. Ae a oo ina sologa lelei mea, na tatou fai mai le faigofie i tagata lotu. Pe a fua i ala o Iesu i le satauro, e leai se taimi e faigofie ai. Se i e talatala le taua ua alai ona e faaaoga lou afafine e tuu i ai le suafa lea e faamanatu pea ma faamanatu pea le faigata o ala na uia ai le galuega. Ma le faaaloalo. Faafetai. Ia, tulou, tulouna lava Tuilaepa ma le faafogafoga maua a le atunuu. Pei lava ona ou tautalai atu e le fia niuali le tamaloa ma sota vaivai, a o faafogafoga ma le atunuu, o le atunuu foi e taoto a o se i'a e iviivia se i tulou. Ia, ae ona o le matagofie foi Tuilaepa, ae le i aluloa sau tala, ou te faafetai i le faatofalaiga i lau Afioga, susuga foi i le aoao, ona ua taoto i paga le suafa o lau polokalame, ia e feagai ma le Aso Sa. Malo faafetai. O le Ekalesia EFKS i Utah Tuilaepa, pei lava ona ou fai atu e toatolu aiga na amata ai, toa-14 e aofia ai ma tamaiti. E le i faigofie. Ma o vavega na faia e le Atua i le maua lea taofi. Na amata le galuega ia Me i le aso muamua 1994. Ae faatau le falesa ia Aukuso 24, o le 94 lava. 3 lava masina ae agalelei le Atua. E faatau, ae pau lava ia o tagata. Ia, ona fai lea o se faatofalaiga, ona faaulufale lea i le aso i le 95, 1995 ia Iulai, faaulufale ai le ina. Tuilaepa e tautala ma le faaaloalo, mata o Masiasi. E uma ae na faaulufale, ae taape ma le aulotu. Oi, talofa e. Le ma e tau atu. E lelei foi lea le faafogafoga mai isi uso a faifeau e faalogologo mai ai i si a tatou galuega. E le o se galuega e faigofie. Na na uma o le faaulufalega i loa e le au ula ia, e le maua se mea mama, Tuilaepa e oo atu i le Aso Sa toe toatasi lava le aiga. Talofa e. Ua taape. Ona sau ai lava lea, seia oo mai na a uma le tasi ua mei ae tolu, ia sau le tolu toe tasi. Faapena, ia sosoo mai ma isi lava mau mea, ia seia oo lava ina alu alu lava ua oo mai le 2005, le mafai lava ona gafatiaina le totogiina o le falesa lea. Faamamulu loa lea, upu moni lava Tuilaepa. Ana le seanoa le Atua, faapenei ua leai sai Tumua. Talofa e. Ia, matou mai loa lea toe faatau le mea lenei, mea na fai i luga o le alofa tunoa. Lea la ua i ai le mea nei, na faaulufale i le 2006, ia Iulai i le aso 7, a o Taitaifono le susuga i le faifeau toeaina ia Atapana Alama. Ia, a ua i ai foi, o i ina la lea na i ai. A o le mea malie i le lotoifale o le galuega Tuilaepa, i le mea na mafua ai le igoa o si ou afafine, teu i le ala le alofa. Sole Tuilaepa tulou, ua fiu e alofa i tagata koe gasii tagata. Ae a oo lava ina leaga, e o ese lava ae tiai sa i Tumua ma Losa. Talofa e. Ioe, ua alu alu, ia, na e te silafia e le tau faamatalaina. E i ai le isi Aso Sa na ou usu ai e fai le lotu, ou sau i le falesa. Tuilaepa o lea ou te suea se faifeau a o faafogafoga mai e sau toe a o lona toalua ma lana fanau. Toe pau lava na o le aulotu. Na ma, ia, ma sau lava lea fai le lotu. Ia, ou faapea lea, fai mai e si ou toalua, talofa e ia oe, o le a uma atu lava tagata. O le a le mea ua e faapea ai? Ia, ou fai atu loa i si ou toalua, ia, taatia ia. A o le 99 la na faamanuiaina ai i maua i si a tama. Ia, ou faaigoa loa i ai aua e toatasi lava si teine, e toalua tama, e toatasi le teine. Ou faaigoaina ai loa teu i le ala le alofa. Ua tele le alofa o Saitumua, tele le alofa o le Atua. Ia, ae a oo lava ina avatu, na e te silafia Tuilaepa. O le uiga lena o le igoa o si ou afafine. Faaigoa ai loa ma le faaaloalo. Faafetai. Tai tele lava lau susuga i le Toeaina Faatonu, ua sili atu ona matagofie le ta faasoa i lenei aso. Ia ona o le taumafai lava e talatala mai, ou taumafai atu e siligia ina ia mafai ona maua se faafofogaaga a le tatou atunuu, aemaise lava ia le faafogafoga mai a le tatou Ekalesia Aoao ma le taumafaiga o lana Ekalesia EFKS i Amerika nei, e le faigofie, e tagi i lima i mea uma. Ia lea foi la ua e talatala lea vaega o le tautua i le galuega, na aua na oulua ma nai oulua alo. Faafetai tele. Faamomoe loto ia tala Saitumua. Ae ua ou manatu, ona e nofo ai Olo lau susuga i le Toeaina Faatonu. Na foi i ai le isi au fonotaga e fai i le itula 9 ia te outou, ia tana valu ia i matou. Ae ua ou manatu, maua pea o ta taimi i Aso Sa, ia ma nisi foi o le aufaigaluega, ia mo le lumanai. Ae o le feau o le aso, o Iesu o le Alii. Jesus is Lord. Ou te manatu foi o i sa e folafolaina i lau Ekalesia i lenei aso. Na o sina au faapai faaleagaga lava i ai e faamaea ai ma tafeau e maneia e lau susuga fai ma feau ta te seelua ai. E ui ina o lea sa laugaina i totonu o le four walls o le falesa, ae ou te manatu e sili atu na lautele le platform lea o ta i ai, i sina au toe faapai ia i le faaleagaga, ta faauma ai i le tulaga faaleagaga. Ma le faaaloalo tele lau susuga i le Toeaina Faatonu. Faafetai saunoaga Tuilaepa. Ia, ua fofoga maua le paia o le atunuu faafogafoga i so o se itu, so o se tafa o le lalolagi, ia Samoa ma atunuu, nisi atunuu i le Aso Sa ananafi, pea foi lenei Aso Sa e tusa ma le faitauga o le Tusi Paia ma le manatu autu o le faamoemoe o Iesu le Alii. Saunoaga Tuilaepa ma le faafofoga maua a le atunuu, leai lava se isi o i luma, Faafetai. Leai se isi o i tua. A o gatotonu Iesu le Alii o tatou ola, ona leai lava lea o se mea e faigata. E ao ona ia fetalai mai, omai ia te au, outou o e mafatia, tigaina i avega, o a'u e malōlō ai outou, so o se mea. Pau lava lea o le ki, lou lava lea lagona faafaifeau, saunoaga i lau susuga i le aoao, ua uma ona aumai e Keriso le faitotoa pito i sili ona tatala gofie o le tatalo. Afai e mafatotoga lo tatou soifua ma lo tatou ola tatalo, Tuilaepa, e faamasuasua ma faatamaoaigaina e le Atua lo tatou ola ma lo outou soifua. Po o a foi faigata o lo o tatou vaavaai ma maimoa atu ai lo outou paia maualuga i tupu ma ee, paia o le aufaigaluega a le Atua ma so o se Samoa auliuli, so o se itu ma so o se tafa o le lalolagi, tatou o lo o vaavaai ma le loto ootia tele i Samoa, ona o lona sailiga malo, ua saili ni o tatou taitai. Ia, o lea lava ua maimoa, ua tautala foi ma le faaaloalo, ua fetogiai solo faasoi le tuaoi, pei o outou saunoaga. Fetosoaina faapautolo e loi lea itu, talofa e, talofa e. A o Iesu le Alii, ua leva ona saofai i maota e tiu ai le Samoa. Ua leva ona nofofale ia Satuiamaa ma so o se vaipanoa o Samoa e mai ai ona mauga maualuluga e tau i iu o ona tai. O Iesu lava le Alii e toomaga i ai Samoa. O le tatou tatalo atu lea i nuu ese, Tuilaepa, o le tatalo lea. Ia aemaise foi o lo outou papaaao, o lo outou aumau, taleni foi ma nei avanoa ua matou maua e pei ona ou maua Tuilaepa, ou te fiafia tele. Leaga i lou vaai ma lenei vaitau o le lou ma lona fuata, o le isi lenei auala ua faatelevave ai le alu o le talalelei. Avea foi lenei avanoa ou te faafetai atu ai i lau Afioga, tamalii foi ma le toatoa ma le faamoemoe, ia e le faigofie foi, o tupe foi e faagaoioi ai si a outou matafaioi, aua o sou lea mitamitaga faale-taitai o si a tatou Matagaluega, ia o fai o oe, o le Afioga i le Tiakono ia Tapuala, o le Afioga i le Tiakono ia Tuilaepa Laa, ia o outou uma lava na o lo o i ai le faamoemoe mo nei faasalalauga. E lea e faafetai atu ai, ae pei lava ona ta i ai le anavatau o lenei aso, o Iesu le Alii. A tatou o lava ma le lagona lea ma le faatuatua i le Atua, e le gata ina faatamaoaigaina i tatou, ia, a o i foi e magalo ai e o ita mai ia i tatou. Ia ona malie i le faafogafoga ma le faalogologo maua i e o lo o saili malo, ia o lalo lava e maua ai malo. Ae o lenei afiafi ma le ta faatalanoaga Tuilaepa, faafetai tele atu lava, tapafua i lo oulua suafa, aemaise o le faafofoga maua a Samoa, ia ou te faamalulu atu lava. Aumaia se tala a le auauna, ia, a o lenei faafogafoga a si a tatou Matagaluega, ia, avatu foi malu i puega, susuga i toeaina, susuga foi i faifeau ma faletua ma le loaloa o si a tatou Matagaluega, ia, afai foi na sala le pati, le tautamalii se upu a le auauna, le faatonu a le tatou Matagaluega ma le tina, ia aemaise foi o le feagai o le fafine ma lona tiute faa-Taitaifono, ia, avea au e fai ma faaolataga e ui magalo ai lenei aiga, ma ua avea lenei aiga tulou ma mea e tutuvae ai, ia o epa lo outou mamalu, a o si a tatou Matagaluega, faafetai tele atu lava. Tai Tuilaepa mo le ta avanoa, faafetai tele atu lava, ua maua foi tala i si outou, ia faapena foi matou. O lea e fai nisi a matou potopotoga faale-aufaigaluega. Malie lava. E tau lalago ai foi nai tatou mea ia, ia ma toe lalagi ai le isi laufai aua taeao. Ae faafetai i le faafofoga mai a le atunuu, ia faamanuia, aemaise foi le paia o aiga tapuai mai, uo ma aumea mamae o nai o manuu, ia agalelei le Atua, faafetai tele i la outou tapuai tatalo mai, ia faafetai Tuilaepa mo sou avanoa ma le faaaloalo. Faafetai tele. Manatu Samoa o lea ua agai mai i le siui, ia le mauluai taimi ma le tama o le Matagaluega a le EFKS i Amerika nei, le susuga i le Toeaina Faatonu Saitumua Tafaoalii. Ia, e le gata o ia ua tulai mai o le taitai o le Matagaluega i Amerika nei, ia, a o si ona faletua o lea ua filifilia e fai, ia, ma Taitaifono o le Mafutaga Aoao a Tina o le EFKS i ona tulaga aoao. E le gata i lea, ia, a o le alo tamaitai, e le o se mea e neenee ai se tasi, a o faamanuiaga a le Atua. Ia pei o le ala lea ua amatalia ai foi le ma tautua, ia, ma le susuga i le tama o le Matagaluega. Ia, e fiafia lava le loto, fiafia lava ia lagona, ona ua maua nei avanoa faaauro ma tama o le Matagaluega. Ae lelei foi le talatala i nei tulaga faapenei lau susuga i le Toeaina Faatonu, atonu o faalogologo mai le tatou Ekalesia Aoao i nei mea ane o faapea, a ia o Amerika e tele tupe. Ia ae tau pea ona faafofoga mai, leai e le itiiti tupe e faatinoina ai le feau ma le galuega i Amerika nei. Ia, ona faapea lea ma se tala, agalelei atu le Atua soifua, e soifua auauna, lau susuga i le faletua, ia, ma le faletua ma le nofo alo, tainane ia le lasilasi o le Ekalesia. Ae pei ona taumafai atu lau susuga i le faafeagaiga, i le gata o le faifeau, o le faafeagaiga, o le toeaina, o le toeaina faatonu, ae silisili ai, o lau susuga o le lupe faalele a aiga ma afioaga o lo o tatalo mai ma tapuaia ou faiva. Toe maua o ta taimi i le avanoa i se taimi o muamua, ae mo le taimi nei, nofo ae Olo, faatofa alofa tele atu i le faletua ma le nofo alo. Ia, soifua ia Tuilaepa, manuia, faafetai alofa atu, faafetai. Soifua. Ia, lena Samoa, ioe, o avanoa faaauro, maua ma lana aufaigaluega, se i talatala mai e le faigofie ia le auaunaga o lo o feagai ma lana aufaigaluega, aemaise lava fafo nei, o le galuega faale-Atua. Na o tagata e tetele loto e o i ai. Ioe. E fatufatu, a o ia mea uma, e le faamoemoe le tagata i lona iloa ma lona silafia. Faalagolago mea uma i le agaga o le Atua, ia e pei ona faamaea i ai le ma polokalame i lenei aso ma le susuga i le Toeaina Faatonu, ia, o Iesu o le Alii. Ia e pei o le taualaga lena a le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia EFKS i le lalolagi atoa, ia, Jesus is Lord. E le toe faasili sau tala i le vaega lea, ua uma ona manavaina e lana aufaigaluega totofi ia le taua o le manatu autu o lenei aso. Ia ua ou talitonu foi Samoa, ua maea foi la ona ave le vaega lea, ia, e i ai le tatou polokalame nei le 9 o le tatou Malo masani, ia le tamaitai o Tupai, Muafanua Tupai, ia pe a talafeagai, a leai, ia o le... Ae i ai nai mataupu, o lea foi la ua manaia ua tatou amata i lona uiga faaleagaga ma le itu faaleagaga. Aisea? E le mafai lava ona o tatou ola na o le faaletino, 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 faaletino. Ioe. E ao lava ona vaavaalua ia le faaletino ma le faaleagaga. Ioe, manatua foi, e faigofie le faaleagaga ona vaai mai i mea a le tino. Ae le mafai, le mafai, e faigata i le faaletino ona malamalama i mea o le agaga. E pei o le mea lena ou te naunau ai e amata le tautua o lenei aso i se tasi o lana o ana auauna taua i Amerika, ia e ma te talanoa atu, ia ma se i faasoa mai foi le auafa taua faaleagaga, ia aua lava le taiala e taiala ai lenei vaiaso, feau ma galuega, ia e le gata ia tatou Samoa, ia ae ma so o se atunuu feagai ma galuega i totonu o lenei atunuu. E i ai le taualaga a le susuga i le Laauli a le Malietoa, pe uma o le ananafi ea. Lana taualaga faapitoa e fai ai o ia ma sui o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. E tausaili mai matua e ou e ana fanau ua maliliu i le dengue fever, ia po o le fiva o ponaivi. O lo o faapea mai faafesootai mai i lana imeli Laauli a le Malietoa .com, leai, ioe. Toe silasila i le vaega lena, o lo o tuuina atu lana, ai se isi o ona manatua le mea lea faamolemole, tuu ane i luga le telefoni ma le imeli. Tasi ia Samoa, tasi ia vaega Samoa e faamatala atu ai ia te outou tagata e alolofa i le atunuu. Manatua foi, na tupu foi le mea lea i le misela. Tupu foi le mea lea i le misela, leai ma se sene lava e tasi o tupe na avatu e le lalolagi ina ia mafai ona faatinoina le vaega lea. Ioe, peitai, e leai foi lava se isi vaega faaupufai, pau lava lea o le Vaega Faaupufai na tulai, sii le lima ea, se i agalelei atu i alo ma fanau a Samoa ua afaina le soifua, le ola ma le soifua ina ua valaau i ai le Atua i le faamai pepesi o le misela i le nai tausaga ua mavae atu. Lea foi la ua faaluaina i i le mea lea. O le a se ata o faamatala mai ia tatou Samoa? Se ata o se inaina, se ata o se ita, po o se ata o se agalelei i tagata? Ioe. Ia, lena, EFKS i uta, a le iloa lava, faafetai tele, ia, mo le manatu mai. Ae pei o nai vaega ia Samoa a i ai se isi o ona silafia le imeli na aumai, ioe, tuu mai luga i se i ou toe faasalalau atu. E taua. E taua tele vaega ia Samoa, leaga o le feau o le agalelei, e leai ni ona tuaoi. Ou te manatu foi, e le o se mea o taumafai e politicize, ia pe taumafai e faapolokiki le vaega lea. Ioe, o lea, o le tagata ua masani e agalelei i tagata, ia o lena lava, o lona lena masani. E le o se mea e taumafai e tauoleole, pe taumafai e faavalea, pe leai. Ou te talitonu lava ma ia lea la na ou vaai atu nei i pei o lea ua foliga mai ma vaai mai, o lea ua i ai mea tulai mai nai oloa ma nai mea e ave e le gata o le tineia o le namu, ia ma tulaga uma faapena. Ioe. Ia pei o lena Samoa le taua o nei mea. Ioe. A o tatou i ai i le aso o le Alii ma le polokalame o le lupe faalele, so o se taimi lava e te fai ai se mea sili mo lou atunuu, o oe o le lupe faalele a lou aiga. Ioe. O a taimi tatou te fai ai ni mea sili, pe te fesoasoani i le isi tagata, aisea? Leaga o le uiga moni lea o le upu o le alofa, o lou fesoasoani, o le uiga lena o le upu tuaoi, tuaoi i le vaai faatusi paia. E le o not so much o lou next door neighbor, leai, a o le a? E le o lou faapea foi o lau uo, e le faapea foi, leai. E faasino tonu i le tagata ua moomia le fesoasoani. A o tatou faia la se fesoasoani i tagata ia, o outou, o tatou, o au o le lupe faalele. O tatou o lupe faalele o matua, o aiga, afai e a, ua tatou agalelei atu i le moomia le fesoasoani. E le tuli ni tatou o i le lotu. Ioe. Silafia foi le aufaigaluega. E le gata foi i le pulelaa le feau faale-lupe faalele. Manatu na Samoa, lea la ua outou faafofoga, ua saili mai e le susuga i le alii o le Laauli a le Malietoa ma le Faatuatua i le Atua Samoa, lea foi ua vaavaai atu ua tuu mai luma mo mea o oloa e ave i aiga, e ofo atu i aiga, lupe faalele. O le faamoemoe o tagata nei, ioe, ia maua so latou sao ia i latou o moomia le fesoasoani. Ea, taua si mea lea. O le matuai taua lava. Ioe. Faafetai tele lava i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lau susuga, lau Afioga i le Taitaifono ma le Taitai o le tatou Aiga Faaupufai. Malo, ioe, malo le toe silasila totoa i le atunuu. Tapena lava ni faiga, a o le i tele le fuainumera. Taimi nei, toalima tamaiti. Toalima tamaiti ua agai i le ina ua aafia i faamai o le fiva o ponaivi. Ia e i ai foi la le talitonuga, Samoa, aua le matamuli. E i ai siugali'i na ou te faalogo pei uma e toalua tamaiti o siugali'i, tasi le ulugalii ae toalua tamaiti na aafia ai i le faamai lea. Aua le matamumuli, e le o se e le o togi le moa ae uu le afa. A ua maua le avanoa, faafesootai ane i le telefoni ia ma le imeli lena ua avatu ia te outou, faafesootai ane, logo ane ia le tatou Aiga Faaupufai. E le o se maunu e togi atu ia te outou Samoa. Na tupu muamua, na fai muamua, e toe tupu foi, ia lea foi ua toe fai. E le o se mea la e fou, o le mea ua masani ai le tagata e moni le alofa. E masani ai ia le Vaega Faaupufai e moni le alofa. 5 numera, le fuainumera, o le matua toatele lava. Manatua foi, tasi lava tasi. E ova loa ma le tasi le fuainumera, tatou faitauina o le numera tele. Ua tele na numera o tamaiti ua maliliu. Ioe. E le o tatou te le tusi le lima po o ai na i ai ma o ai na faia o ai leai. E le o le faamoemoe lena. A o le faamoemoe maualuga, a o se mea e faitau ane ai, o lo o manatu atu le atunuu. Leaga o le avea o le ola, e le o se mea taugofie. Afai e taugofie ia te oe, e le taugofie le tatou polokalame o le lupe faalele. O outou uma o lo o silasila ane i le tautua ma le auaunaga lena na aumai faapitoa ai ia le saunoaga a le susuga i le Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, telefoni ane i lana telefoni na ua tuuina atu. Tou te iloa le mea lea o lou tuu o lou telefoni i luga o mea faapea. Faigata tele i atunuu nei. Ioe. Mea foi lena a fesili atu le o tu ma aga a le atunuu nei, a fesili atu se tagata ia oe i le numera a se isi, e te fai ai, vaai, se i alu e te fesili muamua. I luga la o le mea lea, o lou ave ave o le numera i le tagata lea, ae ita ai le tagata e ana le numera, pe aisea ua e pasia ai lana numera i le isi tagata. Ae silasila la tatou Samoa, lea ua tuu mai luga o upega tafailagi lana numera telefoni ma lana o ana personal belongings, o ana personal information, o ana personal information e le o mafai ona soona tuulafoaia faapea. Peitai, tasi lena iloa mea tou te silafia ai, e le o togi le moa ae uu le afa. Avatu ma le mautinoa, afai o lo o aafia sou alo, telefoni i ai. A faapea oe e te HRPP, pe te, ioe, e le o se faiga faiga faaupufai. Aua e te matamuli, valaau i ai, e faapena uiga o le pese. Alofa i lou tuaoi, au e malaga. E i na galo i lama upu o le pese. Ua pese pese lea. E te alofa lou i lou tuaoi. O le uiga o le upu tuaoi i le faamataupu silisili. o le tagata ua moomia le fesoasoani. Ioe, taua tele, taua tele ia le vaega lea. Valaau ane i le susuga i le Laauli a le Malietoa i le numera pei ona tuuina atu, ia ma faailoa i ai. Ae afai e leai e le o oe o sou alo, aua e te tau faavalea. Ioe, aua e te valaau foi i ai pe a faapea e le o sou alo o lo o aafia ai. Ioe. Ae afai foi o lo o i ai sou alo o lo o faataotolia in a very critical condition, ia, e lelei la ona valaau pea i ai atonu e mafai ona maua ni nai fesootaiga, ia, a o le i oo atu ia taimi e luluti ai tiga. Ia, e faapena uiga o le tatou polokalame ma le tautua auaunaga o lenei aso. Ua pisapisao le atunuu sole. Ua le iloga se mea ua oo ina lote ai ma aiga tetele o Samoa. Ioe. Pei ua agai na le fiafia le isi i le talaga o le gafa i le isi. Ua le ua feupuai. O le mea lea sa tatau ona faapea ma faapea ma faapea. O ai na usu ia i tatau ona, ioe. Ua faaali lava le atamai o le tagata ia. Ua faaali lava le silafia. Ioe. A o le upu a le alii o Tuisamau, pei o i ina lea e afua mai ai le vevesi o lo o vevesi ai nei. O a le tofiga ua popole i ai faapea ua toe tofi e Malietoa ai ma ai. O le upu a tatou te tulimatai, leai o le pule a, o le pule. A oo ina tatou tilotilo ma tatou vaavaai totoa i mea ia, ia ona iloa lea le mea tatau ona agai i ai. Ae vaai, lea ua ou vaavaai atu nei, se i tago lava se isi e toe send mai ia te au ia le vaega lea leaga ua ou fiu e toe sue atu. Lena e aumai e Ilamutu. Ta faalogologo atu, sole ese le malie o nei mea e tulai mai. Pei ua avea le mea o faiga faa tulaga i le taimi nei, faiga faa le road show o lo o alu nei. Pei ua fai ma mea e felamatai ai. Ioe. Ua le manatu ai le tagata ia e alu se i fai se mea lelei. Natu, alofa tele atu uso. Malo le tautua, malo le faamalosi le tatou pitolaau. Ioe. Pei ua sisi lava le la o le tagata ia. Ma alu faasoloatoa ai. Ua leai lava to manatu ifo ma toe mafaufau. Sole, se pei e sese le mea lea ou te i ai. Ioe. Vaai outou. O le upu Tama a Aiga, masani ai le tatou atunuu. Ma o faavae ia o Samoa, ma so o se atunuu e oo lava ia Toelau, e oo lava ia Niue, nai tamai atumotu laiti e vaavaai i luga i le tatou atunuu, e i ai o latou tofiga. Aisea? O le fuaitua lea o le soifua o le tagata. O lona natura na soifua ma ola mai ma ia i le siosiomaga. A tatou faalogologo nei i gagana a le Pasefika, toeitiiti lava tutusa lelei gagana Toelau, Samoa, Niue, Toga. Ioe. Na tasi lena pine faamau e te iloa ai, o le siosiomaga na siosiomia ai tatou, na aumai e le Atua e tutusa pau le siosiomaga o Samoa, Toga, Fiti. A vaai foi la i le gagana, e fatu i le siosiomaga. Ioe. Pei o le taua lena Samoa o si mea sia. Ua ou nofo lava ma ou faapea, auē tafefe sole. Faapefea nei na fai le mea lea ua tulai mai? Ua pei ua feteenai. Faaali mai le ota mai o lea, faaali mai le poto o lea. Ioe. Ua tala mai le gafa e lea, tala mai le gafa o lea. Ua le iloa e lea le mea e le tatau ona oo i ai upu ma tala, le malamalama i ae soona talafo lava. Ioe. A o le fautuaga a le tatou polokalame, lea na le fautuaga a le lupe faalele. Ioe. E ui lava ina o tatou atamamai i le gafa o lo tatou atunuu. Ioe. Fai ma tepa taulai i le autu o mea uma o fea? O le Atua e ou oe Samoa. O le Atua na na tuu le island of Samoa in this part of the ocean. E le i tuua i se tagata. Po o a tala faanamua, ioe, na usu eleele ia papa whanau le ama lea. Sa tu te le talitonuina na mea. Ioe. O le tala lelei ia Iesu, e auga i ai tatou. A o mea ia o le tatou talatalagafa, le mafai ona tatou o ese ma faavae o le tatou atunuu. Ae tatou te nonofo ai loa i mea ia, tatou te le iloa fua i luma ma fua i tua, faaletonu loa. E se a le mea ua vave ai ona tiga ia le tagata e suafa ia Laupa? Aisea le mea ua vave ai ona tiga ia le ala sa Sepulona mo Nanu? Aisea? Le a le mea ua tiga ai? O le a le mea ua outou tiga ai i le lauga? Ioe. A le Tuisamau. Le a le mea ua outou tiga ai faapea? O ia te outou le atoatoa o le atunuu. O ia te outou. Ioe. O taimi o le feagai o le faatuatua i le Atua Samoa ma lea foi itumalo. Let it be. Ioe. Let it be. Yeah. Ae aua tatou te vaavaai laumata. Ma tatou, leaga o i ina e faaali ai le faafiapoto o le tagata. Ou te le fefe atu le tala. Ioe. Aua a oo foi la ina talatala atu si au foi anoso, na tou le fia faalogo foi lea i ai. Ioe. A ou talatala atu, ou te pipii ia i le moa o le ala. Ioe. E avatu faatasi, ioe, le aganuu faale-Samoa ma le tusi faavaaoluli lea. Ea, o i ina e salani ai mea uma. Ou te musu au te pai i mea ia, aisea, leaga ou te talatala atu lava, e le le fiafia. A o le tatou atunuu, taatia road shows o lo o fai nei. Fai se i uma le palota. Ioe. E aua le taumafai fua le isi e lagalaga ina ua ita i le faailoa e le isi. Afai o te ita i le tama lea na laua le mativa o Savaii, e sala la i lena. Sala i lena, leaga e tau le tala ai se gafa. E tau le tala ai se gafa i le mea lea, o lou faailoa atu i le tagata tonu lea le matai lea na laua le mativa o Savaii. E talafeagai lou pai i le vaega lea. E i ai lou aiā. Ioe. A o le oso mai la o le isi matai taumafai e oso faalava le matai o le isi, ona fai mai sese le talaga o le gafa. O ia te oe se atoatoa. A foi a vaai le tagata atamai ma le tagata poto i mea ia, mea na e faaeteete tele tatou i le mea o le tagata talatalagafa. Ioe. Tasi lava le gafa e ao ona tatou vaavaai ma tilotilo i ai, o le gafa o Iesu. Gafa na e ola ai tatou. O isi mea uma o le atunuu, e tatau ona tatou malamalama i mea o faamasinoga. A o mea natia mea na. Afai o e lelei le gafa, saofai ma oe. Ioe. E iloa i ina le vaivai o tatou, pe a oo ina o tatou tala mai gafa i luga o upega tafailagi. O mea e faamemelo i ai nuu ma aiga. A ua faalogologo nei isi leitio ia. E pei lava o latou ua atoatoa i ai, o le upu a le atunuu, e leai se atoatoa o ia te au. Ae moni. Ioe. Afai la e le o ia te oe se atoatoa, ia aua. Aua e te pai i mea na, aisea, leaga e faitauina ai Laupa ma Sepulona, ia ma, o lau fautuaga ia te ulu, ia vaai la i le ua masaa mai le tala, ua pei la totofi e Malietoa, toe faapea mai, oi Malietoa, a, vai lea ua aafia ai le aiga. Aiga Malietoa. Ae te silafia, o lau susuga o le faifeau. A tatou o i le upu o Tama Aiga, a e vaai i le Atua o Isaraelu, o ona Tama Aiga, le Atua o Aperamo, o le Atua o Isaako, o le Atua o Iakopo. E fiu tagata e tau liliu le Tusi Paia, e le mafai ona liliua le faavae lea. Aisea? O mea na fa, o le nature, natura faale-Atua, e le mafai e se isi ona suia. Po o ai lava le atamai faale-Tusi Paia e o e liliu le mea lea o le Atua o Aperahama o le Atua, e le mafai ona suia. Aisea? O faavae ia. Ioe, e afua mai lava. Pei ona ou fai atu, a ou talatala atu nei foi au, ioe, ona le fia faalogo foi lea o se isi. Ae ta te faaeteete lava i mea ia. Ioe. Ia lea la o le a fai atu lau tala. Faa le talalelei. Ioe. E taua mo lou silafia. Ae silasila i le Ekalesia Katoliko. Lea foi e ala ai ona faapea isi pe faapea, le a le mea e faatau ai le mea o le Maria, ua na o le tinā o le Faaola. E i ai lona tele o lona taua. Tatou te talanoa le mea tau o le faaautama, e aoga, e taua, o le tupuga o mea uma. Ae afai e leai se mea lelei e tupu mai i le mea na i ai le faaautama, le a la le tonu o tatou? Le a le tonu? A faapea o i na tupuga mai lea ma lea ma lea ma lea, ae a leai se mea lelei na o mea mataga le mea tulai mai, o le a le mea? Le uiga lena o le tala e talitonuina e le Katoliko, tulou le Ekalesia. Aisea? Latou te faatauaina le tagata, e le o le igoa. Ioe, o ai le tagata? Maria. Na ia, o Iosefa lava ia, na ona faafoliga i ai, na ona tuu lava i ai o le tagata e fai ma tamā, o le Iesu, o le alo o le Atua soifua. E lelei lava tatou faalogologo totoa i mea ia. Ioe. Ia lea la fai. O le usuga a Malietotia ia Taufailematagi, o le tamaitai o lou aiga. Ioe. Tatou te fiu lava tatou te talanoa i le faautama le Malietoa po o fea mea na tupuga mai, o le igoa. E eseese le igoa ma le tagata. Lea la la ou talanoa atu, na tou le fiafia foi la i Ioe. E le mafai na alualu loa le igoa pe a leai se tagata na te tauaveina. O le faautama, o fea le nuu e faautama mai ai le Malietoa? A leai se mea lelei e tupu mai i le Malietoa, e se uiga. E leai se uiga. Ioe. Peitai, o le mea sili na pupula e fai ma vaavaaiga a le lalolagi, o lana tala e lelei. O fea mea na aoina ai le suafa Malietoa? Ia, silasila totoa Samoa i le mea lena. Malietoa o Samoa atoa. E iva ia te ai, a o ai le Malietoa? Ioe. Na aoina ai Samoa. Mea pito sili na taua. Tatou te fiu e o i le faaautama. Tatou te fiu e o po o fea na tupuga mai le igoa. E le mafai na taua le igoa pe a na o mea leaga mea na tupu mai ai. Leai la sau tatou te o ma taulagilagi le a ma le a ma le a. O pine faamau o le talalelei ia Iesu. Ia ua la. Mea na atu atu e aua le tatou te lagalaga i mea aisea. Leaga e i ai mea tatou te faataua, e i ai foi mea e sili ona mataga, le tatau ona tatou oo i ai. Ia, e sao pe sese. Po o ai le Malietoa, le uluai Malietoa ma le uluai Malietoa, le Tamasese ma... A leai ni pine faamau, o le maliu o Tamasese, tagata valeina, milestone, pine faamau, pine ola ia, e ola pea, aisea, maliu le tagata. Fai mai le tala, ia aoga lou toto mo oe Samoa. Ia, e tupu mea ia. Ua uma na tapena le talalelei Samoa, le mea tau o le written language. E faamaumau ai. Ai e la se isi ke challenge ina lau tala i le mea lea te fai atu ai. Aisea? Na tatou o mai i le 300 tausaga ina ua taunuu atu Toga i Samoa ma afua ai le sauaina o Samoa e tagata Toga. Ioe. O i ina e mafua mai le igoa lea. Ae pei ona ou fai atu, faafetai i le faaautama o le mea na tupu mai le suafa lea. A o lona faaauauina, o le a le mea lelei e tupu mai le suafa lea? O le a? Le a se mea lelei na tupu mai Nasareta? Ioe. Tatou te fiu e sue gafa, tatou te fiu e tasaili lea mea ma lea. Afai e iu vale gafa, maumau le taimi. Ioe. A o le gafa e tupu mai lea, faatalaleleia o Samoa. Ia na. Maria le tinā o Iesu. O le toeaina igoa ia Liomatua, e tupuga mai tagata lea tautala atu. O lona afafine e suafa ia Taufa. Taufa i le matagi. A toe faamatala le upu, taele i le matagi. Shower with the wind. Ia lea la ua talatala atu si au anosu. O i na faauuina ai, o le usuga Malietotia i le tamaitai o taele i le matagi, maua ai tama e toatolu. Fitisemanu, Susumaivasa, ma Ausa. E outou silafia la, na eseese lava mau o le atunuu. A lea ou te talanoa atu i mea tusitusia i tala i totonu o lo matou aiga ma le laueleele. Fitisemanu na Suemalo, o le tama a le eleele Sapali. E le la lau talatala atu mea, o i la e taua, e le taua isi mau mea. Aisea, leaga faatoa maua le gagana tusitusi i le 1830, luma mai o le 1830, na tala tuutaliga, o tala tuutaliga na ola mai ai le tatou atunuu. A na le taunuu le talalelei, e leai sau gagana tusitusi. E le mafai ona faamaumaua mea ia. Latou mai nei latou lagalaga matou talatalagafa i luga. E le se i silasila totoa i mea ia. E afua i le a? Ina ua faatalaleleia oe ma au. Le uiga lena o le lupe faalele. Uiga lena o lau polokalame i Aso Sa. So ia tatou te talatalagafa i luga o upega tafailagi. E le lologo lelei, o mea faamemelo i ai aiga, nuu ma afioaga. Ea, e sao ea pe sese. Na ne i manatu la sisi, la faafogafoga mai lou nuu. Na usu i eleele e taua o le a paepae tutu i Sapapali. Ua ai ona maua le uluai Malietoa Sapapalii Fitisemanu, o ia na agai le Alataua. Toe sau Fitisemanu toe usu i le isi lava Sapapalii, le afafine o le toeaina e suafa ia Memea, lona fafine Palo. Fanau tasi lua generation talu na aumai le valoaga, ae faatoa taunuu i le generation lona lua, lona tolu. Ioe, e taua nai mea ia ua ou talatala atu. Le afafine o Memea le tamaitai e suafa ia Palo. Le afioga i aiga. Pau lava lena o le afioga e te maua i totonu o nuu lea. E le taua o se nuu o se afioga ai ma ai. Afioga i aiga. O le nuu o le nuu o susuga. Ioe. Tau te fiu ala e faamatala le Malietoa i ona vaega ma ona vaega uma. Po o fea e faaautama mai, e ese le mea tau o le igoa, ese le tagata na te faaauauina le igoa. Tatou o i Tusi Paia, e faamatala le taua. A faafofoga mai oe e te lotu Katoliko, e taua tele le mafuaaga e leai ona outou vaavaai. Tou te le ifo i le Maria, ae tou te talitonuina le galuega tele na faia e lenei tina. O le a? O le foafoaina, o le tuu i ai e le Atua. O le a la le uiga o Iosefa? Iosefa faafoliga, in other words, na ona tuu ai e fai ma tane a Maria, ae le o le tama physical son e Iesu na faaola. Taufaimatagi le afafine o le lio matua. Tino na o le tagata lea tautala atu. Malamalama ai le matou nuu. Po o le a lava la po o fea e alu i ai usuga a le Malietoa. A lea tou te faalogologo i le Palemene, a tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa Tasi, la a vavae ese le pule Safotulafai, vavae ese Sapapalii. Aisea? Le sao o le fasi eleele lea i le talalelei ma oo ai Samoa. Pine faamau ia, ou te talanoa i pine. I le talanoa po o a gafa tatou te o i ai ma faapea o ai na ma ma ma. E leai loa ni pine faamau. O le tala sili ona lelei, o le pine faamau ola lena. O le mea lea ou te talanoa atu ai. Ioe. Soia laia. Soia. Tuu le mea o le talatalagafa. Leaga tatou te fiu e tala i fea ma tau mai le faaautama, o ai na faaautama i i, o ai na faaautama i i, a o a ni mea na tulai mai? O a ni mea na tulai? A tautalai le suafa Malietoa, tautalai, talai, talai, a o le a se mea lelei na tupu mai i le Malietoa? Lea faafofoga mai aiga. Leaga o au o le tama fafine i totonu o lou nuu. Ae ana leai la le fafine, e faafefea? O le fafine o le nuu filifilia. Tulou, leaga lea la lau talatala atu. Ioe. O le a foi le EFKS le i ai? Ana leai le fasi eleele lea, ia ua ala. Ua ala. Mena e, ia. Po o le a le tou fai mai ia te au e a ma? Leai. Leaga o au faitauina i totonu o le fasi eleele lea. O tiga ou taliga i le talatala gafa o tagata sole. Tala i fea kou gafa? O a ni pine faamau ola o mea ia? E tasi lava lona autū o le a? O le tala ua ola ai Samoa. Tele mea iloa ai. Ana leai le tala lelei, e leai se mea e tau. Ioe. Leai se mea e tau o se gagana tusitusi. Ia, fika ane la e oe. A e tetee lau tala le fai atu, I'm challenging you. Po o a mea na aumai taliga o Samoa, ana leai le tala lelei, e leai se gagana tusitusi e faamaumau mai mea ia. E leai se Tulafono tusitusi, e leai no constitution at all. E sao pe sese? Tuu lo outou talatalagafa. Ioe. A ua fai atu foi le tala a le Tuisamau ia ona ua avatu o le pule o le pule. So be it. What's wrong with that? Ioe. E ua tou te omai faapea. Lea la ua oo ina le mafaufau tala a le isi alii lea. Tau ai fua le suafa o le aiga Sa Malietoa. Fai mea ua tou te ua oo i ai. Mea lea. So le se vaai le tagata po o i ona autafa pe a. Fiafia ma olioli le tagata i le mea ua i ai. E aua ne i soona tautala, aua ne i soona oso, ia lea la ua ou talatala atu lau part. E ala. E i la se tagata na te challenge ina au le mea. Ia o lena. O lena. Aiga Sa Malietoa, so se sa papalii au faalogologo mai ia te au taimi nei, malamalama. Na usu i totonu o le fasi eleele tau ai, paepae tutu i Sapapalii. Tupu ma ola ai le tagata lea. Ia ua ala. Tusa pe tou te fai mai tatou te fia tagata, ou te fia tagata, leai. Na o le Atua na fia tagata. Ioe. E fia Atua le tagata, ae fia tagata le Atua e ala ia Iesu Keriso. O le mataupu silisili lena. Ioe. E le itiiti mataupu ia. A o oulua ia na lua omai talatala mai, ioe, faapea o ai na mafua ai le a, o ai na mafua ai le mea lea. E laitiiti Nasareta. Le a se mea lelei na tupu mai Nasareta. Le a le mea na faapipii ai Iosefa ia Maria, pe afai e le o se atalii o Iosefa le Iesu. Yeah. E le o le igoa o le tagata. E sao la pe sese. Po o ai ana te finauina au i le mea lea, ou te fai atu, le a le pine faamau na maua mai le usuga? O le a ni pine, le a ni mea lelei na tupu mai? A lele ua sulu ia ai Samoa, O le mea e iloa. O i ina foi le uluai Malietoa ua na faia mea sili. O isi uma vaega, ina ne i sese se tala e avatu, ae afua i le a? E afua i le sese na outou lagalaga i mea e le pai ai le tagata. E ala, e a le talatala atu o le tamaitiiti Savaii? Po o fea fai mai tatou te faaaogaina le upu faaautama, ae a leai se mea lelei e tupu mai ai. E mau taimi. E maumau le taimi. Pe tupu mai Fogaa, pe tupu mai fea, pe tupu mai Toamua, pe tupu mai fea. O a ni mea lelei na tupu mai le sologa Malietoa? Ioe. E uluai Malietoa Sapalii. Tama o le eleele na fanau ma tupu ma ola i Sapalii na saili le Alataua. Ae taunuu, mea na matautia ai le mea lea. A saili lava, e fesili ai aiga ia e tolu. Totonu o le Sapalii. Aisea? Na alu le isi saili malo, ae fanau le isi, o le tama lava a le eleele. O usuga lava i totonu, tama a le eleele. O a ni mea lelei na tulai mai i le igoa, ina ua ea maoina Samoa i lana tala i lelei. Yeah. I just want to put a stop. Ia mea. Leaga e maua ai le taimi e faamatala ai le Malietoa i fea ma fea ma fea ma fea. Tatou te fesili, o fea se mea lelei a le Malietoa na fai? Ae a fesili, o ai? O ai na faaaoga e le Atua? O le tamaitai o lou aiga. E manaia. Ia lena, tuu loa na mea aua le toe faia. Le ala foi la lea o lou talatala atu, ia o le soona o pogisa. Ioe. O le soona o, e ese le mea o lou alu faitau tusi. E le se mea faapea na tuu atu, leai. O le tou o lelei faafetai na atu o study tusi. A o ai na tusitusia? O ai na faia le gagana tusitusi, tulou? Ua ala. Ia. Na o ai le Malietoa, na la e Tamasese pe la e Malietoa pe la e lou tama, o lua le tou te pisa i le mea lea. Na tou ae fai se gagana tusitusi. O le fafine sa Papalii na usu i ai le Malietoa tia. Na mafua ai mea uma ia. O i faatoa tonu ai ma moni le mea tau o le Malietoa. Aisea? Ina ua saili malo i le Alataua, toe sau toe taunuu i ai le feau faale-Atua. Full stop. Uma. Ea. E a le talatala atu. Tuu nei loa. Tuu nei loa le soona, ioe. Aua le soona feosofi i luga o le ea, ioe, mataga ma seseu ai le ea. Iloa, e i ai lau malo sa tuu i le aso nei, ae ua ou talitonu, leaga o lea foi e ta te faaeteete ai i lota, ioe, lou ola soifua maloloina. E pei ua ou agai atu i se pito sia. Ia tuu nei loa le mea lea tou te finau ai. Po o ai faaautama, po o ai na amata mai ai. Ae a leai se taunuuga lelei, maumau le taimi. Pe faautama Faleula, pe faautama tulou le, ioe, po o fea lava e faautama, o fea aiga o le Malietoa, o fea, faatoa taua ma tonu ma sao le mea tau o le Malietoa i lau eleele ia ou te talanoa atu ai. E ala. What a challenge. O e saili. O e tu talitonu le tala le fai. Leaga tatou te saili i pine faamau o mea. Tou te fiu e saili pine. Pine, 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 pine. Fiu e sue. Ioe. Ea. E sao pe sese. Ia. Atonu e foi ua ua e nisi ioe. Fai ma lako TikTok na tala le fai. Ae so o se tagata i ai le mafaufau faale-Atua ma manu, e faafofoga mai le aufaigaluega a le Atua. E sao la pe sese lau tala le fai atu. A na leai eleele ia, e le tupu se mea ia. Tusa foi pe tatou te fai mai e fai foi e le Atua se isi auala. When? O afea? Outou ia le aufaiupu a le atunuu, se tuu ia ngā mea o le o tautalai tautalai le mea. Ia le la ua oo ina faalemafaufau kala isi tagata. A o tagata e nonofo i totonu o le faipule i totonu o itumalo. Tagata e tofi faifeau. Ia, afai la te faafogafoga mai ia te au, learn from me. Faafofoga mai ia te au. Tuu nei loa lau tou talatalagafa. Aisea? Lea ua ou fai atu ia te outou. E o lua gafa o le tatou atunuu ma le gafa lea i totonu o le tusi uli lea. Ioe. Sau le tala a Mataio e amata mai luga le gafa o Iesu. Ae alu atu le tala a Luka, alu atu ai i lalo e tau i luga ia Atamu, pasi mai Aperama e tau ia Atamu ma Eva. Ea. E ana i nā mea. Faamatala e Mataio le gafa o Iesu e amata mai luga. Ioe. E alu atu le tala a Luka, e amata atu i lalo, pasi mai tagata na amata mai ai tala a Mataio, ae tau i luga ia Atamu ma Eva. A o tatou fia tatalagafa la, ia o lena. Ea. Tuu loa lena mea, aua le toe faia. Lea la ua tatala atu si au anuso, e ala. Ia. Aua le tatou tiso na o aisea, o le a le mea na e te iloa, e gata ia oe. E gata ia te oe ma lau faitau tusi na te faitaua tusi mafaufauga o le isi tagata. O le mea lea e fai atu ai Tuilaepa, ou te le o faitaua ma se tusi. E mai i le laueleele na tupu ma ola ai. Mea moni le mea lena. Aisea, leaga e i ai lava se isi e iloa seia vagana le eleele lea. E oo foi ia te oe. Ou te le aiaina lou tuafale ma lou lumafale ma lou laueleele. E sili atu lou iloa. A oo mai loa la i mea ia, po o fea lava e te agai ai i le mea tau aiga, e faafofoga mai le aiga Sa Malietoa. Tulou. Aisea? Le manava o le tinā o le aiga lenei, na mafua ai ona taunuu le feau ma le talalelei o le pine faamau ma le pine ola. Manuia tele oe Samoa. Manatu ua lava i lau tautua mo oe. Ioe. Leaga o le aso sa o le faamanatuga. Le aso sa o le faamanatuga. Ae o lau augani lea mo tatou tatou atunuu. Tuu le mea o le fia tatalagafa. Ma tuu le mea lea o le latou agai. A lea ua fai atu o tama aiga a le Tusi Paia. Aperamo, Isaako, Iakopo. Aperamo tama ma lana fanau, ua toatele naunau. Tama aiga ia a le Tusi Paia. Le Atua o Aperamo, le Atua o Isaako, le Atua o Iakopo. O a tama aiga a le tatou atunuu? Ia lena. E vevesi solo ai. Aisea? A ua e iloa e le tau sou toto, filemu. Atu ae o le mea lea tuu i i, tuu i i, filemu loa. E aua le soona tautala i mea e le oo i ai. Afai ua fai oe ma faipule, o le faipule o le Palemene, fiafia. Ua filifilia oe lo outou itumalo. Ioe. O lau tau auauna masani, Tuilaepa, faafetai, Lio, Su'a. Tatou aiga faaupufai, ua lava foi lea. E le o loto e matamata le tatou road show. Manuia tele outou faiva. Faamanuia le Atua i taitai. Ioe. E mo le taimi lenei, ou te faatofa soifua atu i le tatou atunuu, ou te faamalulu atu, faatulou atu i le paia ma le mamalu o le atunuu, pe afai ua tauleoleoa laitiiti tamaiti Savaii. Ioe. Ia, tatou toe feiloai taeao. Lea ua lau faamalulu i le i lou i lau malo i lenei afiafi, leaga ua fai si umi lou luga o le, ioe. Samoa, tatou feiloai taeao i le tatou taimi masani. Soifua ma ia manuia.